Альянса я Эрцель Левадия Авахель. Андрей Горевский. Номер конь тейст Арсений Ковальчук. Номер куст тейст Сергей Кондратцев. Номер Кайля. Näeme siin, et Levadia käes on pall ja natukene jõulisemalt nad on seda mängu võib-olla alustanud ka. Ja nüüd oli Kotenkol suurepärane viga ja 1-0 tuligi kohe ära. 1-0 ja kes muu kui Roman Debelko karistab ära selle Artur Kotenko täiesti kohutava eksimuse. No võib-olla see oli see kord, kus vigu tehakse, aga vaatame nüüd Kruglofi nurgalöök. Läheb siia trahvikasti hästi ja uuesti Belko lööb ja 2-0. 2-0, no Belko teeb siin imetööd ja vaatame, kas oli tema see, kes viimasena palli puutus, aga 5 minutiga on Levadia seda mängu 2-0 juhtimas. Belko saadab siin, peala on seal olemas, mitmekesi minnakse, Andreev on läbi jooksul, Andreev läheb löögile ilmselt. Ja see kord Kotenko võtab selle löögi ära võibolla. Kruglov poosel Jusin Tuudarev, Jürgenson kaitseliini. Vaatame siit uusti Belko läbi murmas ja sööd keskele. Hetkel ei leia veel omas, aga teine võimulist Andreev. Andreev lööb ja 3-0. Andreev, Nikita Andreev lööb kolmanda värava Levadia kasuks. Ja mis toimub Narva Transiga? Mis toimub Narva Transiga? Vaatame siit, kuidas see pall lõpuks jõudaks. Kachuk. Pall alla ja tuleb löök, aga läheb napilt, napilt. Ja nüüd murrab Parkov läbi. Parkovil on ruumi, karistus alles, sööd tuleb keskele ja oli oma värav tegelikult päris lähedal, aga Kotenko kaudu. Minnakse siin teise palli peale ja natukene mängitakse ennast raskustesse ja võimalus ära lüüa. Ja Leppmets teeb suurepärase tõrre. Ja siis 9 minutiga lasi Trans endal 3 ära lüüa. Vaatame, mis siit juhtub. Andreev suurepärane tõrje ja teine lüüakse ära. Kotenkole lüüakse ära ja taaskord värava autoriks Roman Debelko. Suurepärane tõrje kõigepealt Nikita Andreev üritusest. Asi Karim Benzemaal selle palli tühja võrku lükata. Suurepärane peale löök tuleb siit Debelkolt ja taaskord võimalus. Ja 5-0, 5-0, 5-0. Nikita Andreev on see mees, kes saab nüüd värava lõpuks kirja. Debelkolt vaatame, suurepärane pealöök siin ette posti, Kotenko tõrjub, aga teises jätkuolukorras, milline platsi nägemine. Kovalčuk. Ja hea pall läheb siit täitsa alla ja Leppmets saab ka vahelduseks mingi tõrje teha. Küllalt kauni soorituse. Ja ei olegi siin kohtunikul midagi muud teha, kui mitte anda enam üleaega. Levadia 5-0 võit, Transi 0-5 kaotus, Levadia liigub edasi siit.